Nebenbei hat Ron dann unten drunter richtig gesagt, Sure 9 ist die letzte große Sure, die geoffenbart wurde. Sure 10, 110 ist 3 Verse lang. Also wenn du dann sagst, ja, die 110, die ist aber doch... Ja. واشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن لم أدري ما منتهايا لم أدري يأسي فيه ولا عرفت هدايا ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دوا يا رب يوم الندايا يا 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 رجائي.